Беттан юьххьехь коронавирусан ун даьлла дарбан цӀийне охьавиллина хилла нохчийн политик Закаев Ахьмад Лондонерчу клиникера аравалийтина, яздо Кавказ.Реалиино. Лоьраша изоляцехь Ӏар тӀедожийна Ахьмад шен цӀахь гу карарчу хенахь. Кризис тӀехъяьлла хилар хаало шена, боху цо. Муха болх бо Великобританерчу лоьраша пандемин хьелашкахь, хӀун нийса дац Нохчийчохь хӀоттийначу карантинца, хӀунда харц бу корона-скептикаш? Оцу хеттаршна жоьпаш делира Закаев Ахьмада Кавказ.Реалии зорбан гӀирсе. Ахьмад, муха ю хьан могушалла, гӀоле хеций хьуна? Делан къинхетам бу, таханлерчу дийнахь дика ву со. Даим лоьраш бу соьца зӀенехь. Товелла вогӀу со, делахь кхачам болуш могушалла меттахӀотто беттанаш оьшур ду. Стенца гӀо дира хьуна госпиталехь? Дуьххьара соьца къамел дира тхан доьзалан лоьро. Симптомаш де дийне чӀагӀлуш яра соьца. ТӀаккха дарбан хӀусамера лоьраш бахкийтира суна тӀе. Масех кубик цӀий ийцира цара соьгара анализ ян. СадаӀарца проблемаш йолаелира сан. Сихаллин орца кхачо медицинан машинах цхьа а мукъа яц, элира соьга лоьраша. ТӀаккха сан кӀант дӀакхачийра со госпитале. Со цецваьлларг дара, тхо лазартне схьакхаьчча суна гира, машинаш экипажаца цхьаьна маьрша дӀалаьтташ хилар, цхьанхьа боьлхуш боцуш. Чохь цхьа а паника яцара, я нах гулбелла меттиг а бацара. Шаьш даим бечу режимехь болх бора цара. Талламаш беш палати чу виллира со, юха цӀий даьккхира, рентген йира. Коронавирус ю аьлла тӀечӀагӀдича, кхечу декъе дехьаваьккхира со, кислородан тӀе а тосуш. Кийча хила веза хьо, элира соьга лоьраша, нагахь санна нуьцкъаш садеӀийта эшна ИВЛ аппаратан тӀетаса ца торийла хилахь а. И дан ца ийшира, ши де даьлча со садаӀа волавелира. Экспериментале дарба дар хьийхира суна юха. Со дуьхьал хилира, тӀаккха цӀа вайтира со. ХӀетахь дуьйна телефонехула лоьрашца къамел до ас. Уьш тешна бу суна маса дарба хуьлуш хилар. Молханаш яздирий хьуна? Цхьана а тайпа молха ца яздира суна. Цамгар ю, ткъа цунна дан дарба дац. Сайна тӀаьхьахиъна суна и. Коронавирус яц боху нах кхеташ бац шаьш дуьйцучух. ЦӀеххьашха тӀелетта и цамгар, массо а хьан дегӀаца долу лазар цхьана ханна меттахдоккхуш. Сан махкахоша кхайкхам бан лаара суна, нохчийн къоман исторехь дуккха а бохамаш хилла. Масех бӀешарахь гина ду хӀора ах бӀе шо мел долу тӀемаш, депортацеш, бертаза махках бахарш. ХӀинцалц схьа Дала Ӏалашдинера вай латта эпидемех. Оьрсийн паччахьан инарлас Ермоловс ма яздинера, нохчех Ӏаьржа ун ца кхета аьлла. Вай къоман онда иммунитет ю дуьнен чу долуш дуьйна. Амма хӀара сингаттам арара чу беана. Тахана Ӏаламат оьшуш ду лоьрийн хьехамашка ладогӀа а, хьуна товш делахь а, дацахь а, изоляци а, нахах ца веттавалар. Ингалс пачхьалкхан медицинан система гира суна. Кхечу Европан мехкашкахьчул лахара хиллера церан пандемина кийча хилар. Ткъа Оьрсийчохь кхин а гӀаддайна гӀуллакх ду. Карантин низамаш дохийначарна Кадыровс етта магор муха тӀеоьцу ахь? И цӀармат хӀума ду. Эпидеми бахьана долуш иштта а холчохь болу нах, ткъа уьш кхин тӀе а сийсазбо. Кавказхочун уггар инзаре хӀума ду и. Йолу Оьрсийчохь Ӏазап латтор юкъара хӀума хиллехь, Кавказехь кхин кхетам бу. Путина Нохчийчохь диктаторан режим дӀахӀоттийнехь, тӀаьхьарчу 20 шарахь оцу тӀехь хийцаделла хӀума а дац. Ткъа хӀинца исламан террорхойн метта коронавирус шеца йолу нах режиман, къоман, Оьрсийчоьнан долу адаман мостагӀий бу аьлла дӀакхайкхина. Нохчийчуьра кхиазхой муха, хӀун аьлла чохь совцо беза? Карантин тергал ца еш арахь буьйлабеллийла уьш ма боху. Вирусах нах болеш, ткъа хӀун дан деза стаг дӀаволларан ламастна а? Бераш, кегийрхой буьйлабеллийла. Маршонан са хилар ду и. Декхарш дукха мел хуьлу, дуьхьало ян дог догӀу. Церан чуьрчу баккхийчарех болчу наха кхето беза кегийрхой, стенна оьшу карантин дуьйцуш. Шу леларх йоьзна ю ден-ненан, гергарчийн могушалла бохуш дуьйцуш кхетам бала беза царна. Ткъа Ӏедалхошна кхерам тийсарх нислуш хӀума а дац. Стаг дӀаволларх дерг аьлча, и хаттар дӀанисдина ду. Уллора гергара нах, цхьацца шишка адам бу бохург бен тӀе а ца вуьтуш, бисинчаьрга ма дуьйла олу. Шайн ламасташ, гӀиллакхаш лардеш бехаш бу нохчий. Уллорчу гергарчу стеган тезе тохар Ӏаламат коьрта ду царна. Цу барамехь дакъа ца лацар стешхалла а, ямартло а лору нохчаша. Делахь а тахана кхин ситуаци ю. ХӀинцалц шена марзделлачух цхьа хан юхавала веза.